ẹ má wòlè jà bòkú lọ ilé olóró. Mo mọ̀ pé a ti gbọ́rọ̀ yìí lọ́pọ̀lọpọ̀ ìgbà rí tó túmọ̀ sí wípé ẹ má jà ṣàtúnwí asán tàbí ẹ má jà fàkókò ṣòfò láì nídìí. Àmọ́ bẹ́ẹ̀ kí wọ́n ti mọ̀ sọ o, ẹ má jà bòkú lọ ilé olóró. Òpó dúró lóòró, ẹni tó wà lóòró náà òun náà dúró bí òpó. Bí bá òpó lọ ilé olóró bí ìgbà téèyàn kàn ń fàkókò ṣòfò lásán ni. Tí n bá wa pé omi ń jóná, ẹ̀yin ò sọ pé Fadéra ó yá bu eérú ẹ̀ wá ná, nítorí wípé owó yìí rẹ́sẹ̀ walẹ̀ nínú ẹsẹ̀ Ifá kan tí à ń pè ní ìrẹtẹ̀ òtúrúpọ̀n. Ó sì lọ báyìí wípé ṣàwòrò abìdí wẹ̀dìwẹ̀dì adíá fún òpó tí sọmọ iyì olóòró. Òpó yẹ̀gẹ̀rẹ̀ ojú ilé máa ń pọ́ngún, ìgbà iṣẹ́ bọ́ ìgbà ìṣètùtù. Ìgbà tí òpó yẹ̀gẹ̀rẹ̀ ojú ilé máa ń pọ́ngún. Mo ní àṣà àti èdè Yorùbá ó kún ó sì pé púpọ̀. Orí mi a máa wú wípé mo jẹ́ ọmọ Yorùbá. Kí n tó ọmọ nígbà kan tí ọ̀pẹ mọ́, ẹ má bá òpó lọ ilé olóró ni o. Ó dìgbà kan náà.